Menemukan burung hantu di malam hari. Oke teman-teman, pas aku mau beli makanan keluar, aku melihat ada burung yang terbang. Ternyata itu burung hantu. Dia diam di atas pohon itu. Aku mau nangkap dia. Karena pohonnya agak tinggi, jadinya aku pakai alat ini. Dan yap, aku berhasil nangkap dia. Nantinya aku gunakan burung ini untuk mikat burung teman-teman. Sementara aku rawat dulu ya, biar jinak burungnya.